Enfant, du pays dont le feu brûlait sous la langue qui faisait, ma mère la parlant, des flammes jaillir de ses lèvres et la faisait dans mon effroi sembler un dragon, je sentis le feu tôt chauffer voluptueusement ma peau lorsque je fus, avant que de marcher, dans l'huile jeté. Or jamais je ne sus les mots qui étaient les noms par quoi se manifestait ce sable qui était à mes flancs et à mon dos, aussi heureux que la laine chaude dont l'hiver mon père m'enveloppait avant de m'enlever du lit et me faire traverser la nuit qui finissait pour me déposer de l'autre côté de la rue dans une couche chez la nourrice. Ni non plus je ne saurais le nom du ressac dont la répétition mettait à l'ouïe le fredon d'un doux chant me faisant dans le bonheur m'endormir. Ainsi étais-je au milieu de ce feu qui me célébrait comme son enfant baigné de volupté muette qui, me versant ses huiles, ses laits et ses miels, se faisait mienne tout en me demeurant aussi lointaine qu'un au-delà d'horizon, dont pourtant je sentais ici même la chaleur du soleil. Ainsi, bien qu'adorant les délices que le pays m'offrait, parce que, bien qu'étranger, j'étais aussi son fils, je faisais que l'objet de l'amour me serait toujours éloigné. Bien qu'au-dedans de moi-même, à l'état d'aimer, et qu'ainsi l'aimant ne me serait jamais assez pour célébrer l'éclat illimité du paysage anonyme qu'il était, les couleurs, les sons et les parfums d'une langue qui, pour être le nom dans quoi il put entendre que je l'appelais, devait elle-même devenir à elle-même étrangère. Ainsi sus-je que pour ce faire il me faudrait maintes fois traverser la mer qui était l'étendue de mon intimité, afin que, depuis le rivage étranger, je reçusse Vénus m'arrivant portée par le vent qui souffle dans les vagues. Car Vénus mettait ce paysage en moi vibrant, bien que je n'en susse ni le nom ni la langue et ne pusse que la voir ne pas me comprendre comme une statue qui me regardait. Elle était le trait qui séparait la lumière aveuglante et l'ombre, ainsi que la gaze dans quoi le soleil de midi estompait les lignes et les surfaces, comme elle était le chant que faisaient de la terre les grillons et dont la puissance faisait tous faire le silence comme si pieusement ils entendaient l'annonce de ses noces. Vénus aussi était l'horizon qui s'éloignait à mesure que mon désir me faisait, soufflant dans la voile de ma barque, m'enfoncer plus loin dans la mer, comme je savais qu'elle était sur l'autre rivage, et qu'elle serait dans l'écume rentrée quand j'arriverais. Il me faudrait, pour la saisir à l'instant où sur la plage elle arrivait, flottant nue sur l'écume dans son coquillage, et avant que le temps ne la recouvrît de son voile pour que de sa nudité ne restât que le sel dans les vagues, éternellement reprendre ma traversée qui me faisait, chaque fois que je revenais, un peu plus étranger et un peu plus proche de la vérité que j'entendais depuis l'enfance vibrer de lumière en moi-même, ainsi que d'elle un peu plus éloignée, puisqu'à nouveau dans moi était la mer qui s'étendait et l'horizon que je fixais, sachant que là-bas, de m'avoir fait naître, mon désir m'emmenait. Vénus était la joie qui me soulevait lorsque mon père me faisait de la voiture lever pour voir, après que nous avions des nuits et jours d'ennui fendu le sillon de la terre plate, comme, dessous nous, s'ouvrait la baie sur quoi soudain la route chutait comme l'eau d'un fleuve dans une cascade et que, à l'infini de ce que nos yeux pouvaient voir, s'étendait l'incendie que faisait le soleil en brûlant de l'immense lame de l'eau, l'étendue du rivage d'où la vapeur d'un nuage dans le ciel montait, à travers quoi le miroir couché de la mer scintillait sous l'horizon comme si nous arrivions dans l'instant où le souffle de l'Esprit Saint a soufflé pour faire le monde. Ainsi, Vénus était l'esprit qui depuis l'au-delà de l'horizon soufflait sur l'étendue de la mer pour que la poussière d'écume, telle d'une dent de lion, s'envolât de la crête des vagues dans le vent pour venir sur la terre des choses déposer le